Наһаа сөбүлээтим. Үрдээх хасса уох киһибит сөп. Бу биһитини аан дойдуну халайа олорор диэн үрдээх ыарахан боппуруос буолуо арааската. Ону дьоннор наһаа боростуойдук тохкудууллар эбит. Ол вот это оонньуу курдук буолан баран туохтуохха маннык диэн. Мин элбэхтик аахтым бу Эрнис туһуна. Эрнис сирбэр бырастыгын. Арыйаҕа киһи буолла. Ону буоллаҕына элбэх Эмиэ төрүччүнэн аахтахха биһи төрүччүпүт курдук буолан Нам, Намтан Намҥа диэн. Онон Намҥа олорор киһини биһи хайдах даҕаны убаастаатахпына табыллыһы курдук бииринэн. Иккиһинэн буоллаҕына, иккиһинэн буоллаҕына эһэп диэн. Мин элбэхтик манаатым. Бу Ньукулаев эбэтэр өйүү эбэтэр иһириэ диэн. Ону хайаларын даҕаны өйөөбөтө даҕаны, иһирбэтэ даҕаны уонна элбэх аналитиктар туохтарынан көрдөхпүнэ ол хымыйанна кинини билэбин диэн уһук. Ото хаартыската кырыйа үчүгэй бэрт, мииннээх кырыһабай, конечно. Барыһаптаан эмиэ кырыһабай. Ото барыһапта тоннук. Эн ону кыбытымыахха, кыбытымыахха, ону кыбытымыахха. Онон мин уонна ол шутка шутканнан бу киһи оттоох мастаах буола буолбат туруорунар киһи иһин туох эрэ күүстээх аналлаах өй-санаа диэнимиэ наада. Уонна биһи эрэйдээхтэр бу аҕалар наһаа даҕаны босуомуран эрэбит. Ону босуомуран бүтүөххэ баар этэ. Эн киһи курдук киһи буолар, киһи эттигин эттэнэр, өйүн тутан, хаха оҕолоро үрдээх өйдөнөн ханна барыта хайдаан, аан дойду бары биллэр кыахтанар, үрдээх кыахтаах омуктарбыт. Тоҕо диэтэххинэ, биир үрдээх испитигэр хааммытыгар бу түөспүт иһигэр үрдээх өй-санаа, төбөбүтүгэр өй-санаа куппут сүрбүт сүрдээх ыраас дьоммут сөп дии. Ону бу ырааһырдыан баҕарар оҕо оҕо диэххэ бырастыы гын оҕо диирбэт. Онон эн Мин бэйэм итэҕэлбин чахчы биэриэхпин баҕардым. Конечно, эйиин ол итиннэ хас уол хас уолтан таххар эп тутуор. Онтон ол хаарбахтыыр буоллаххына ол эмиэ хатаммата буолур. Онон мен хаарбахтаабаккын ааҕаммын билбитим. Ол иһин ити үөннээх күдьэҕэлээх боппуруостары биэрэбит. Онон оттон ол Киһи диэн аҕыйах хонуктаах дьоммут киһи бары. Мин сааһыран баран санаатахпына, киһи үйэтэ кылгас да быһыылаах дии. Туохха бэйдиим баарыгар улахан хаҥарбаппын. Ити уонтан тоҕуончалаа эмээххин олорор. Ол иһин улаханнык ол хаҥарыахпын баҕарбаппын. Олох диэн бараххан саха киһитигэр ол үүт ас эрэ буолбатах хэпти. Кини үрдээх киэҥ дууһалаах, бу улуу тымныылары, улуу куйаастары барытын биһиэнэлэрбит аҕаларбыт оҥороннор, биһи бэлэм буоларым бити хаабыр буоларбыт. Ол эрэйдээх да билигин туранна көрөллөрө буоллар төннөн түһүө этилэр. Все-таки эбиэскэ да былаас куһаҕан үйэ буотах этэ. Ону барыта хаахайдыырмэ үһү. Онон биһи дьиҥнээх саха дууһатынан сахалыы олоҕу оҥорор буоллаххытына ол улуу дьоллоох дьон буолуо этигит. Ол хохуол даҕаны нуучча да киэнинэн олоҕунан олорбокко биир саха олоҕунан олоруо этибит. Онон да тоойуом оттон Я Итинтэн ордук туругурду хэбиэскэ пластикка.